para que el mundo sepa que de nuestro sabor. ¡Cubano! ¡Vamos para allá! En 1400 llegó Colón y descubrió a esta hermosa isla donde habitaba la raza india, la que con el tiempo terminó. Llegó la raza africana y la mezclaron con la española. Nació la mulata criolla, la cubana. Sí, era una mezcla diferente, con mucho sabor, acompañada de la rumba y el guaguancó. Dueños de la clave y la magia del 3 más 2 que nos hizo tan especiales. Gracias a Dios. Aplauso per la prima colata!